Matuimeiwui Bible text yangrumsa. 1 Corinth chapter 3, verses 5 to 11. Khare Corinthnao kapi kasang 3, tuizā 5 eina thuilaga 11 eina tangda. Hānglāksa jiakha Apollos kala Paul khipāda? Nathumna shitsangkhavai thānkhami ithumva Varewui otram khangathumeiya. Inila Prohona sālu da khami sāthathui kajina. Ina lingsanga, Apollosna tara chaimi, kha Varena kharkhangasakna. Chieina lingkasangla tara chaikhamila khikha maningmana, kha kharkhangasaka Vare china khamataiyana. Lingkasanga eina tara chaikhami chi khangatei maleimana. Varena mi avavali awui ot kasā athishurda sāmanmira, kajiya ithum Varewui vang ot sāngarumbingna. Kala nathumna Varewui luiyam kala shimna. Varena ili khami lemmet chiwui athishurda shimsāt kathā akha thāda ina shimphung sema. Kala khangatei akhana chiwui tungli shim sākai, kha kasāmi china ningsanglāk eina sāranu, kajiya Varena Jishu Khristali akhamang kajiya shimphunga sāngasak haira. Chieina Jishu Khristali sākaka kahai chi maningla khipākha shimphunga khangatei masākaluipaimana. Hi kharingawui tuina nganākhui kahai nathum saikorali sokhami sāranu. Amen. Good morning. Ara yāmeilu jipa hiwui dictionary eina khuishok haina. Kha good morning jipa hi Oxford Dictionary la mathālāk eina yangzakzaklaga hānghaina chi hi. Masola sāmi kahai party li ningshi chungkha mida leiya. Arui chi Ungui, James, Noel, Haoshingwowui PG wuina chi arui chi. Aming paida leidala ina kahāng chi. Apreiva aniwui aming hāngkhangarokla leisālapai kajipa chi matheithura. Thanksgiving Day li church na refreshment mangarān china. Nathum saikorali ngarānmilu da, nathumna lumsanglāk eina khuirākhami chiwui vang ningkashi kachungkha phongshokda lei, Varivarana somiranu. Chili leida khalei china ithumwui shitkasang zakyui akha langsāda lei. 1 Corinthians 3 wui 5 eina 11 chi yangrumsa meisaina. Corinthian church hi mamathāthu. China Corinthian wui eina matuiakha ithum mamathāthumana kaji maning kho. Kha ithum Corinthian church wui eina tamkhui kapai kachungkha zangda lei. Shamlāk eina ramli ngashanunglu. Laga ina scripture maikahai atam tharan ngashan yanglu. Nawui vang sokhami ngasāra. Corinthian li pamda khaleibing hi mili focus sānā kahaina. Mili focus sānā haokida kachangkhatpava Corinthian church hili Varivarana somida khaleina. Mili focus sānā haokida Varivarana athumli somiya kajipa hi apong ngateida vāthuikida sākahaina. Mili focus sānāakha ithumwui community hili sāzaya. Kala ithumwui phasārin, manglārin hilila sākaza kachungkha khaleina. Varivarali otram ngathada khaleibing hiva Varivarawui rao manga. Varivarana sālu da ana chishinda khalei chi kasā tui maya. Khiwuivang eina Corinthian li problem leida lei. Iwui achiwui matuiki kaji hi nathumna 1 Corinthians chapter 1, 2, 3 pākha phaptāpaimeira. Kala langmeida Acts wui chapter 18. 1 Corinthians chapter 1 to 3, Acts 18 chi shimli ungpāyanglu. Ina hili maikakhai chi shimli phap ungtāpaimeira. Corinthian church li khi problem leida? 1 wui 11 and 12 chi pāyangna. Ina arava Corinthian church li party khaikahaina. Kaikhana iva Apollos wui mina chi, kaikhana iva Paul wuina chi, kaikhana iva Cephas wuina chi, kaikhana iva Jishu Khristawuina da kahāngna. Chieina Paulna hāngda khaleipana 3 li pākahai da leire. Nathumva mikumowui ning phaning eina okthuiching falamo, da hāngda khaleine. Hānglāksa jiakha Paul khipāda, Apollos khipāda kaji chi 5 li rākatāne. Chieina 5 wui 3 eina 11 li yanghaiakha, chili atang 1 li yanghaiakha Cephas zangda leiye, Apollos zangda leiye, Jishu Khrista zangda leiye, Paul zangda lei, mi mati de. Kha 3 wui 5 and 11 li yanghaiakha mi khaniwui matangli mang meikhaida lei, akhana Apollos, akhana Paul. Chieina firstly, khipā Apollos khipākhala ithum yangrumse. Apollos hi lairik tamkhui shikhui kahai, themlāk kahai mi akhane. Kala chimang maningla a hi tui matui theilāk kahaine da scholar chungkhamina hānge. Kala ila chila shitsange. Verse 18, Acts 18 li yanghaiakha tui matui theilāk kahai mi akhane. Jishu Khristawui matang hili mathingrek eina tazak horzak eina meikhai kashapa mi akhane. Kha awui pā hina a hi Jishu Khristali matheithu, John the Baptist li mang kathei samkaphangne. Chieina Paulwui sākhangatha Priscilla eina, Paulwui sākhangatha Priscilla eina Aquila na Apollos wui tui khamatui chi yanglaga mavāshung khana thāda theihaokida, anina shimli thanunglaga Jishu Khristawui matangli tammilaga a hi mapung phālāk eina theikhuihaowa jine. Kha Apollos hi makunva tui matui theilāk kahai mi akhane. Ara Paul hi khipāda, Paul eina Corinthians hi yangrumse. Paul hi yangna, New Testament hi yangsa jiakha Paulna kakapi chungmeida khaleina da. Kala chithi kapida khalei saikora hi church li problem ava leihaokida, problem chili rinsik eina kapida khalei de. Chieina chiwui manga eina ithum hi tamkhui shuda khuida khaleine. Thākha Paul hi tammi theilāk kahai mi akha lang sāda lei. Kakhaning sāda Corinthian eina Paulwui relationship hi khikhala jiakha Corinthian church hi Paulna sākakāne, Paulna haokaphokne jine. Paulna kum akha tangkhai Corinthian church li pamme. Firstly va ala Jews naobingli focus sāde. Jews naobingli focus sālaga synagogue li Varivarāwui tui chi tamchithei tamchithei sāsāye. Kha Jews naobing china ali makhuisangngaithu, chiwui thili thākha iva Gentiles naobingli pao hi vāshok haora da Gentiles bingli mai ngareithuinaowe. Kha ana Gentiles bingli pao hāshok sāhai chila, Varivarā Jishu Khristali mi kathei kachungkha samphange. Paulna Corinthian li pamda leilaga, ali makhamayā zanghaokida Jews naobingna party khomlaga Paulli kashaola shaomiye. Chiwui thili Paulna Corinthian wui eina zatthuinaowe. Thākha Paul hi khipāda lumsanglāk kahaiya ramramli zatvālaga Varivarāwui athao, Varivarāwui athā yaokazatda church lingkakā chi Paulne. Kala ithumli tammida khalei chi Paulne. Apollos khipāda tui matui theilāk kahai akhane. 5. Oh, hi, maka, verse maleimala. Achāva kapmilu da hānghaine. Kha Liberty li mahāngthu chira Bible pai yanglu. 5. 5 chi yangrumse. 5 li hāngda khaleipana thākha Paul khipāda, Apollos khipāda, rao maningmala, raowui manga eina, so, thank you. Raowui manga eina nathum Jishu Khristawui pao kaphā khanganā samkaphang maningmala kajine. Hili hāngda khaleipanava, Varivarāli otram ngathāda khaleibing hi raone. Raone chi kakhalatpava, Varivarāna sālu da kaso haokida, chipa chithāda Varivarāna kakaso chi sāda khaleina da. Chieina marakhali ithum Vareshi kasā atam tharan, yaokahom maranu Vareshi ot sāda khaleibingli haknada makhayāshilu kaji maningkho, Varivarā otram ngathāda khaleine. Haknada Vare thāda masāthuihaimara. China nalila pheikar ringngasakpaiye. African church wui yangngaikha pastor bingna shanaobingli suingarui kahai chungkha leida leida. Khayākashi chi nguida vākhayāshi kahai. Ithum Tangkhul church liva chikathā chākha maleimane, mathāi. Khayāshi yonkahainava. South Indian wui context einala yangna. Pastor bingli haknada khayāshi kahaina da. Chieina athum khalattala phengok phokpai chila, kala phoi khangphokla kachungkha leipapam chila. Pailai eina yangse, South Indian liva cricket ngareo theina kala athumwui Vare ngasailaga, themna kahaibing chili. Hili hāngda khaleipanava, Paulna hāngda khaleipanava, Apollos eina iva Varivarāwui raone. Varivarana sālu kaji chi iniva kasāmeiye. Varivarawui rao sāwuida iniwui ot chi khikhala jiakha, nathumbingli Jishu Khrista hi khipākhala da theikhangasak chi meiye. Chithākha raowui vang eina khiwui vang eina nathum ngayar thuihaokhala kajine. 6 li yangse. 6 li hāngda khalei paina, ina thākhayaone, Apollosna tara chaikhamine, haksang khangasak kaja Varivarane jine. Hili hāngda khalei panava, talent li hāngda khaleine. Mikumo ithumbingli Varivarana talent ngatei ngatei ngateida miye. Chieina hili 1 Corinthians chapter 1 eina 2 pā yangakha Paul wui kakapi chili interesting sālāk kahai khani zangda leiwo. Paul nala khalatta defense kasā khani zangda leide. Nathum shimning pā yanglu. Apollos hi Timothy thei jarina. Chieina Paul na 1 Corinthians wui chapter 1, 2 kakapi atam tharan, ina nathumli Varivarawui pao rākashok atam tharan, mikumowui thangmeilāk kahaiya, malei chanlāk kahaina marāmatuimakho da hāngda khani kathum chi zangda leide. Chieina talent mida khaleina da, chieina marakhali Varivarana ali shitkasangbingli talent hi ngatei ngatei ngateida miye. Mi kaikhana pao hāshoklaga manglā kachungkha huikhuiye. Huikakhui atam tharan, pao hākashok pana phap tānguihaida Varivarana, Varivara pali masotmiki kaji pali akhalattali masotmi thuihaode. Chipa chi khanguine. City church lila kaikha kavā yangna, mi kaikhava, ina chithālaga, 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 ina chithālaga, chithāda khaleine. Hallelujah, hallelujah, da vaoda leide. Chi khanguine. Varivarana nali mashanmida Varivarana shikachin manga eina ot chi sāshapda khaleine. Masotmiki kaji chi mikumo pa maningla, mikumona sākashap maningna, Varivarana sākashapne. Chieina kachichāli talent ngatei ngateida mida khaleine. Paul na 1 Corinthians li kharā atam tharan kathā. Chiwui atam chiliva, sorry, 1 Corinthians li kharā atam tharan kathā. Chiwui atam chiliva Jishu Khristali shitkasang mi maleithukida, Jishu Khristawui tui chi mathingrik eina rāmatui kasangne. Chili athā khayao hoye. Kakhane sāda Apollos na Corinthian church li Paul na first rāko, chithili Apollos kharāne. Chithili Apollos kharāne. Thākha Apollos na athang Paul va Jishu Khristawui matangli shitsanglu, shitsanglu da tammi kahaina da, Apollos na chithā marātammiluimane. Vareshi kaho hiva hithāye. Manglārinli hithāda reisanglu, hithāda haksanglu kaji chi tamkhamine. Paul na athā khayaone. Apollos na tara chaikhamine. Chieina athang ina hānghaide, minister bing hiva Varivarawui raone jilei. Chieina marakhali pastor bing, ithumbing hi ningasharrali. Nathumbing hi Varivarawui yaonaone. Pastor bingwui yaonao maningmane. Varivarana rao chi phākhuilaga Varivarawui yao chi rāhom ngasakda khaleine. Hunkhawui vang ithumbingna nathumli rākahomne, yaonaobing chiva Varivarawuine. Chithāhaokida hili hāngda khalei panava, Paul na firstly athā rāyaowe, Apollos na zatthuihaowe, Apollos na tara rāchaimiye, Apollos la zatthuihaowe. Kha church chili yangmishonda khalei chiva Varivarane. Apollos eina Paul temporary de. Paul, Varivarana continuous sāda leide, yangsangmida khalei chiva Varivara mange. Khiwuivang eina mikumowui vang Varivara ithum ngayarpaira khala da Paul na Corinthian naobingli hāngda khaleine. 7. 7 li yanghaiakha haksang ngasakda khalei chili hāngda khaleine. Athā yaokhami chi khipāda, tara chaikhami chi khipāda, athum khikha maningmane da hāngda leide 7 chili. Kha haksang khangasaka Varivara china khamataiyane kajine. Hili hāngda khalei panava, minister sāda khaleibing hiva, yaokahomabing hiva, pao hāshokda khaleibing hiva, khikha khon maning kho, kha nali, Corinthian church li, reisang ngasakda khalei, haksang ngasakda khalei hiva, Varivarana mange da hāngda khaleine. John wui chapter 6, verse 32 pākha hilila khamathā zangda leide. Mosesna Israelnaobingli thanzata. Ya. Mosesna Israelnaobingli thanzaklaga lamhāngli kazat atam tharan, athumwui zākhavai mangkhavai chi Varivarana athumli khamina da, china hāngda khalei panava. Nathumli zākhavai mangkhavai khamui mida khalei chi, kazingramwui eina samphangda khalei chi, Mosesna khami maning kho. Varivarana khamina da hāngda khaleina. Yaohaomada khalei Varivarawui otram khangathābing hiva Varivarawui rao ngasāhaokida, Varivarana shichinmida leilaga, pangshap sangmida leilaga, Varivarawui ningkachāng chi sākashapna jina. 1 Corinthians chapter 1 verse 1 wui 13 chili. Khiwuivang eina Jishu Khristali ngayarhao khala, Paulna krush tungli nathumwui vang thimila? 1 Corinthians chapter 1 verse 13 chili kapiluishitda lei. 8 li hāngda khalei panava, Paulna hāngda khalei hi, hili meikhaida khalei hi, main sāda Apollos eina Paulwui matangli mang meikhaiya. Kharin akhamanga, purpose akhamanga da hāngda khaleina. Yangngaikha 8 chi pāyangna, purpose akhamanga, kakhane sāda reward zangda lei dei, rewards la zangda lei. Khiwuivang purpose akhamanga jihao, church hakkhangasak hili, Varivarana talent ngatei ngatei ngateida mida lei dei. Ili talent ngateida mida leiya, nathumbingli talent ngateida mida leiya. Ithum saikorawui talent chi ngarumlaga, Varivarana chili haksang ngasakda khaleina. Kala chiwui manga eina ithum akha eina akha kankhana samphang ngasakda khalei, samphang ngasakda khaleina. Purpose akhana chi kakhalatna khi da. Paul eina Apollos hi otram ngathāda khalei chi purpose akhamanga jina. Anina otram ngathāda khalei chiva Varivarawui rao ngasāhaokida, Vareli shitkasangda khaleibing chili mapung phāngasakda khaleina, haksang ngasakda khaleina da hili hāngda khaleina. Chieina hili Paulna kakapi akha leida lei, mathingrik eina. Khiwuivang khala chiva Corinthian church hili aruiva Paulwui mi, Apolloswui mi, Cephaswui mi, Jishu Khristawui party da leida khaleina da. Chieina Paulna chithi kakapi atam tharan athumbingli ning mangayar ngasakda leimada. Inina sāda khalei hi purpose akhamanga da hili rāngarummiluida khaleina da. Ning mapung phāngasak chila. Purpose akhamang kho. Chieina nathumna Apollosli katomda leiakha, ali katomlaga ot sāda khalei manga chieina, ina ot sāda khalei hi, hila manga vāda khaleina. Kala inina ot sāda khalei manga, manga vāda khalei manga chieina, Varivarala ningyāngda khaleina, chida, hili hāngda khaleina. Kala hili rewards da zangda lei. Rewards pa hi Greek eina yangluiakha first ningli phatkharā atam tharanva Varivarawui sokhami pānli mang phaningsai. Kha thukmeida yangngaikha khamathāla ngasāpai, zakshila ngasāpai jina. Nali somiki kaji chi. Chihaiakha chiwui kakhalat chi kali shokpaida lei, verse 10 eina 11 pākhayang atam tharan shokpaida lei dei. Varivarali otram khangatha atam tharan, ning ngasharlāk eina otram ngathārali, nali rewards miki kaji chi khamathāla ngasāsālapai, zakshila ngasāsālapai. 9. Verse 9 wui eina tamkhui kapaina. Corinthian church, Paul eina Apollos, Varivara, athumbingwui relationship hāngsaida khaleina. Varivarana Paul eina Apollosli shichinlaga Corinthian church li Varivara theingasaka, kala haksang reisang ngasaka. Varivara eina Paul eina Apollos relationship leiya. Paul eina Apollos eina Corinthian church relationship leiya. Chithāhaiakha ithum hi akhamanga kajina. Nathumbing hina Varivarawui luina, Varivarawui shimna kajina. Apollos eina Paulna yang ning, yang lan ningyāng tongchaoda otram ngathāda khalei chi, ani khalattawui vang otram khangatha maningla, Varivarawui vang otram khangatha ngasāda lei kajina. 10 eina 11. 10 eina 11 hi ngarumhaoka. Ajawui 1 Corinthians chapter 3 wui 5 to 11 hi, 5 eina 6 ngaruiya, 6 eina 7 ngaruiya, 7 eina 8 ngaruiya, 8 eina 9 ngaruiya. 9 eina 10 ngaruida lei. Chieina 10 eina 11 li hāngda khalei panava, athang ina hānghaira, haksang ngasakda khalei hiva Varivarana mang haksang ngasak kajina da. Thākha ithum mikumobingwui hotkhanā, skill mazang phalungmala dala question sāpaida lei te. 10 eina 11 pākhayang atam tharan skill la darkar sāda lei. Nali mikahai talent chi serious sālāk eina kasingla darkar sāda lei te. Chieina Varivarali otram khangatha atam tharan, kachichāli talent mikahai chi aman saklāk eina kasing chi darkar sāya. Kala kachichāli ot chishinmi kahai chili lumsanglāk eina ot kasā darkar sāya. 11 pākhayang atam tharan phaptāmeira. 11 li hāngda khalei panava, Paul la maningmana, Apollos la maningmana, Jishu Khrista mangna foundation chi, Jishu Khrista mangna da hāngda khalei te. Ithum hi city li pamda khaleina da, ning kashar ngayilāk kahai akha lei. Achonthang ili ojālana video clip sākha chi horaiya, chiwui vang kachungkha ningshida lei. Khiwuivang eina city li pamlaga ning sharhaoshi? Ina ili hāngda khalei, verse 11 li hāngda khaleina. Ramli pamkachangva church akhamang sāsāya. Ithumwui kharing kharak akhamang sāsāhaoda ningli chākha marāshungsāmada. City li kharā atam tharan ning kashar ngayi khavai kachungkha leida lei. Minam mapao kazata kachungkha leida lei. Nana Varivarali lumsanglāk eina phāsāakha, nala mathang mathang phaptāmamānra. Church saikora hi sokhami maningmana, minam mapao kazat leida lei. Jishu Khristana foundation sākahai maningla, athum khalattanala, athum khalattawui foundation sāhaokida leida khalei kachungkha leida khaleina. Nana church kākhangaili kālu, kakai khikha maleilākmana. Kha Varivarawui tui Bible singtitlu. Khi makakhaningli, aremali, city li pamda leilaga pheikar ngui kapai kachungkha leida lei. Khanā ngayam khavai phākazatli, phasā ringphā khavai phākazatli, nawui manglārin seishi khavai kachungkha leida lei. City li pamda leilaga thangmeilāklu. Varivarawui Bible singkazat zatlu. Pheikar manguilāklu. Foundation hi Jishu Khrista mangna. Chithākha Paulna kapida khalei hili ithumna machuk kharan zang leida lei te. Firstly, ina athā khayaona kajina da. I planted the seed, I lay a foundation. Hi verse 11 mapākha Paulli phaptānguipai jidala. Kathāda Paulna athā yaohao? Kathāda Paulna foundation hi sākahao? Question sāpai jidala. Athang ina hānghaira. Foundation hi Jishu Khrista mangda. Haksang ngasakda khalei paila Jishu Khrista mangda. Thākha Paulna khi shichinhao? 11 li hāngda khalei panava, Paulna Corinthian naobingli khavā atam tharan, ana akhalattawui matangli mahāngmana. Paulna Corinthian li khavā atam tharan, Jishu Khristawui khararchan chi kaphaina. Jishu Khrista hi ithumwui kasā Akhava Varivarana da vāphaiya. Jishu Khristana na iwui vang, iwui moreiwui vang, krush tungli thimiya. Jishu Khristali shitkasangbing chili na iwui morei saikora pheomi. Jishu Khrista thilaga ringluishita kaji china Paulna Corinthian naobingli vāhāngkasangna. Chieina Jishu Khrista maningla khipānakhala foundation katei hi masemkāpaimana kajina. Aja zimiksho khiwuivang eina ithum Varivarali ningshishi? Thanksgiving Day li khiwuivang eina ina hi matuihao? Bangalore Church leikhangasak vang Varivarali ningshisa. Nathumwui ningli kachungkha phaningsālapai. Bangalore Church leikhangasak hiya hithāda, hithāda, hithāda khaleina da phaningsālapai. Bangalore Church reisanga jihaosa. Reisangda khalei hiya, ana hithāda, hithāda reisangda khaleina jipaishina. Reisangngasakda khalei, church leingasakda khalei hi mikumona maning ko, Varivarana leingasakda khalei ko. Khipākhala phap matānguilu. Aja zimiksho Varivarali ningshimisa, miwui ramli okthuisai chilala, Bangalore City yangsa, phasā ringphālāk, phasā ringphāpailāk khavai apam akhana. Phasā ringphāpailāk khavai apam akhalila, manglā reisangkhavai ithumli church leingasakda lei. Athang ina hānghaira, Varivarāwui pao hāshokbing hiya Varivarāwui rao manga, continuously yangmida khalei hiya Jishu Khristana. Bangalore church hili Varivarāna machatlākla atam yathishida mathang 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 yangmilaga reikasanga church ngasāra. Varivarāli kachungkha ningshisa. Khiwuivang khala jiakha ali khorumkhavai, awui tui nganākhavai apam leimida lei. City li ning asharsa da ina hānghaira. Church wui otram khangatha atam tharan, hila mavāshungna, chila mavāshungna kaji kachungkha leira. Khalei lei leisāpapamra. Kha Varivarāli ningshi khamilu. Varivarāwui pulpit hili, nali Varivarāwui tui hi mathingrik eina, mashunglāk eina mizāda lei kho. Chiwuivang Varivarāli ningshimilu. Mavākashung, mavākapai kachungkha leiya. Na khalattana la vāshung kashap kachungkha leida leiya. Kha khanaowali nana machukki jipava, Bangalore church li kālaga Varivarāwui tui khamashung chi i mathingrik eina pheikar mangwuila nganākhui samphangla kajipa china khanaowali khamatai ngasāsāra. Varivarāna somiranu, ungkasā sāsa. Reikhamataiya Kasā Akhava Varivarā, ithum ashee kazangana da excuse polaga ningli ngayar kahai kachungkha leiya. Chiwuivang pheomilu. Somida khalei hiva nana manga. Reisang ngasakda khalei hiva nana manga. Nana Bangalore church li mayangkhaimilākla atam atam yathishurda somida khalei chiwuivang, aja zimiksho ithum saikorana nali ningshi phongshokda lei. Ithumwui ning wuklung mathingrik kahai sangmida Bangalore church reisang khangasakwui vang nali masotmi katheiya mayarva ngasāngasakmilu da nawui ming singda kapona. Jishu ming china rimeikapra nu. Amen.